pilek ya? Iya. Oke, umurnya berapa? 3,5 bulan. 3,5 bulan. Oke. Namanya siapa? Nama dedenya? Nala Pramaswari Kusuma. Oke, gini Bu. Kalau pijat batuk pilek memang kita tidak pijat seluruh tubuh. Kalau pijat seluruh tubuh dari kaki sampai kepala kan itu memang untuk pijat bayi sehat ya. Sekarang kalau pijat batuk pilek kita memang fokus di area dada, kan di paru-parunya ya, sama nanti di belakang, di punggung, sama nanti syaraf-syaraf yang memang untuk meredakan batuk pilek. Ya, Baik, sama baik. nanti mau dibantu sinar infrared kan ya? Iya. Oke, sekarang kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Baby Nala, mau pijat dulu ya. Bentar ya. Oke. Iya, Ibu. Iya, bismillahirrahmanirrahim. Kenapa? Dingin ya tangannya ya? Nih, ini yang pertama. Gerakan dari area dada sini, Bu. Tengah dada ke puting. Jadi kalau sama ibu nanti mau diikutin di rumah juga boleh, bisa nggak apa-apa. Nih, gini ya. Tapi nggak begitu ditekan, Bibi. Nggak terlalu sih, Bu. Nggak pakai tekanan banget. Pakai tekanan, tapi dikit aja. Aduh, nyamannya. Bentar ya. Bentar ya. Maunya lompat-lompat. Baik, terlalu lama juga kan dia bete. Gitu ya. Jadi menyesuaikan, tapi kalau misalnya ibu sama ibu di rumah kan kalau lagi santai gitu ya diulang-ulang mau 100 kali, 200 itu nggak apa-apa, nggak masalah. Ini gerakan pertama dan memang agak lama. Ini kan untuk meredakan batuknya, mengencerkan, nanti melegakan pernafasan juga. Nih lihatin kamera. Ya, nanti sembuh ya. Iya. Waduh, nyamannya. Aduh. Ini tuh baru bangun tidur, Bu. Apa memang Emang tidur? jam tidurnya. Oh, jam tidur. Jadi dia ngantuk ya. Apa sambil bobo. Bentar ya. Bosen, dia tuh bosenan tiduran gitu, agak bosen. Maunya main, tengkurap. Bete gitu ya kalau terlalu Iya, terlalu lama tiduran. Maunya tengkurap. Sekarang. Waduh. Ya, udah 3 kali nih. Iya. Enak ya dipijit ya. Ini yang Nih gerakan kedua ini untuk love. Pijit tangannya mana? Oke. Kamu geli ya? Kamu geli? Ada juga Bu, bayi kayak gitu. Putingnya kepegang tuh geli. Ya, nggak mau. Ngereok deh. Gak biasa mungkin ini. Tepuk-tepuk. Tepuk. Ada kiri sama kanan. Dipegangin tangannya. Pegangin ya. Dipegangin kelingking. Iya. Nah gerakan ini bisa berulang Bu. Kalau misalnya kayaknya kita lagi anteng nih, ibu mau ulangin, boleh.
Kenapa ya, Dek? Iya, agak nyaman. Tami, ayo Tami. Mana Tami, Dek? Tami, baby Tami. Wah. Oke. Gimana deh kalau males? Kalanya gimana kalau males, Dek? Nih untuk kaki punggung, pertamanya kayak gini. Sama kayak di dada. Nih, gini ya. Thank you.